Abale ndalongo amalawi anzanga mawauno ndi upaseni moni odzala ndi zifundo za Mbuye wathu Yesu Kristu kwina kuliko onse kumene inu muli. Mundilole ine ndimulemekeze Yehova chifukwa munthu ndani amene amadziwa ndi kuyembekezera kuti Malawi lero atakhala pa mtendere. Munthu ndani amene amayembekezera kuti game changer mutoro lero atakhala ndi moyo. Munthu ndani amene payekha amayembekezera kuti lero atafika ndi moyo. Munthu ndani posatira ndi nkhanza, kuphedwa, kukhapidwa, kuzunzidwa, kudula kwa zinthu, kusowa kwa zakudya kumene Malawi tadusamo pa zaka 5, kusakidwa ndani munthu amene amadziwa ndi kuyembekezera kuti pofika siku la lero titaukhala ndi tata wa fuko Profesa Arthur Peter Mutharika monga president wa dziko lino la Malawi. Munthu ndani amene anapanga plan kapena kuyembekezera kuti siku la lero demokrasi yathu itaubwereranso mchimake. Munthu ndani amene amayembekezera potengera ndi mphamvu zimene anali nazo achina Richard Chimwendo Banda, achina Kunkuyu, achina Zangazanga Chikosi, achina Kenisi Kale Ng'oma, magulu achakwera ndi timu yawo yonse. Ndani amene amayembekezera kuti titautuluka manja mwa mikango yotere. Koma Yehova anadziwa, Yehova anachikhazikitsa, Yehova anali kumbali yathu kuti ananga zipita nibe chisogolo. Buku lopatulika ku Exodo chapter number 14 verse number 14 akunena kuti no zipita nibe chisogolo chifukwa Yehova adzakugwirira nkhondo ndipo inu muli chete. Yehova adzakumenyera nkhondo inu mutakhala chete, pakuti Aigupto, pakuti awa achimwendo, akunkuyu, Akenisi Kale Ng'oma, gulu lawo la amiliti anyamata zikwanja achakwera simudzawaonanso popeza Yehova adzakumenyera nkhondo inu mutakhala chete. Lero ndabwera ndi malangizo chifukwa cha chipulumutso chotere. Lero ndabwera ndi kulangiza nduna za boma, ndabwera ndi kulangiza ma vice president athu, ndabwera ndi kulangiza ma government top officials, ndabwera ndi kulangiza ma activist, ndabwera ndi kulangiza achipani. Mawu anga oyambirira ndionena kuti musamalire chipulumutso ichi. Mawu a Mulungu akunena kuti kodi adzasangalala kapena adzapulumuka bwanji ngati sadzasamalira chipulumutso chote. Ndiwerenga mawu amene akuchokera m'buku lopatulika la Miyambo chapter number 14 verse number 23. Koma ndisadafika pamenepo, wokondedwa, mundilole ndipemphere. Atate, mu dzina lopsa zimwe la Khristu Yesu, ndifuna ndikuyamikeni ndikulemekezeni Yehova. Palibe ngakhale munthu wa mzeru amene anayembekezera kuti lero lino titaukhala dziko la mtendere. Palibe munthu wa mzeru odziwa ndale kapena ophunzira ngakhale wachuma amene anadikilira ndi kukhala ndi chiyembekezo kunena kuti lero lino titakondera kuti MCP kulibe. Koma inu nokha Yehova, Mulungu amene mukanena kuti kwatha kumakhala ndi kwatha, mukanena kuti zipita ndi chisogolo zimachitika. Mulungu amene munagawanisa madzi pa nyanja kuti ana anu awoloke powuma, takuonani Yehova mukung'amba madzi kuti ife tiwoloke powuma. May your name be glorified. Ambuye zikomo chifukwa mwatiombola, zikomo chifukwa ngakhale tasala ndi mabala, ngakhale tasala ndi zilema, ngakhale tasala ndi umphawi, koma Yehova tikumva kukoma chifukwa inu mwatiombola. Ngakhale tikugona ndi njala Mbuye, ngakhale ife Mbuye tilibe china chilichonse, but what matters ndi choti Mbuye inu mwatiombola m'manja mwa msika weka. Mulemekezeka Mbuye chifukwa ndani akadziwa kuti atakhala kuti ability aja winaso game changer atakhala ndi moyo.
kodaka nakala kuti awinanso amene awawawa ndunatsi bwezali kutena ali ku polisi ena ali kumanda ena akudzudzika ena atathawa akuthekerawo ma-activist ife titaphedwa ena atathawa ena atamangidwa koma Yehova simunalole mulungu ona misozi ana mulemekezeke Yehova ndipo mundithandizire kuti ulangitsi ndi upangire umene ndifuna kuupereka lero umvedwe makutu mwa ma-activist anzanga, umvedwe makutu mwa nduna zathu, umvedwe makutu mwa president wathu okondedwa, umvedwe makutu mwa achipani mabwana athu mudzina lothe la Kristu Yesu. Khalani Tate mmawa uno. Amen. Okondedwa, ndiyamba ndi mawu amene akuchokera ku buku la Miyambo chapter number 14 verse number 23. Mawu a Mulungu akunena kuti ntchito ina iliyonse imakhala ndi phindu kapena imakhala ndi mphoto yake, koma oyankhula mawu a Mulungu akunena kuti amabweresa umphawi, kapena kuti koma kuyankhula kumabweresa umphawi, kumabweresa mavuto. Ndifuna mundimvetsetse ndipo mundisatire bwino. Bible linati wina aliyense amene wagwira ntchito amayeneka kukhala ndi phindu. Palibe kuti ntchito yake ndi yakuti kanali activist, kanali governor, kanali regional governor, kanali secretary general, kanali nani, kanali koma as long as kuti munthu wagwira ntchito according to the scripture, the Bible said, amayeneka kukhala ndi phindu. Mawu amene wamwatenge. Koma kuti woyankhula amabweresa umphawi, amakhala chitsiru, amakhala woputsa, amabweresa mpungwe, amabweresa chisokonezo, amabweresa nkhondo chifukwa cha kuyankhula. Allow me mmawa uno amalawi anzanga kuti pang'ono poka I can really advise you with my little understanding, with my little wisdom. Allow me to advise kunena kuti Malawi tisamalire chipulumutso ichi, because 2030 sitizakhalanso ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Mwina tikanakhala kuti 2030 upita chisogolo tidzalamulidwanso ndi Peter Mutharika. Bwezi tikunenesesa ife kunena kuti no, ife tikhala tikuyenda pansi pa kudzodza, pansi pa mayitanidwe, pansi pa chipambano, pansi pa chisogozo cha Mulungu chimene wachiyika pa Professor Arthur Peter Mutharika. Bwezi tikuyenda ndi kunyengwa ndi matama kuti paka na 2050, but we never know what comes tomorrow. But I know for sure kuti Yehova amene watiwombola apitiriza chipambano chake. Koma mawu a Mulungu akunenesesa kunena kuti no, asamalire chipulumutso chotere. Mawu anena kuti usamale sosewerayi. Haleluya. Ndimafuna lero ndiyankhule mbali ziwiri ngati mtumiki wake wa Mulungu komanso ngati political activist. Tengwa wanga woyambirira upite kwa azinzanga ma activist. Kunja kuno kukuyankhulidwa zinthu zambiri, moti ma activist ena adana ndi nduna zina kale, zinthu zikuyankhulidwa zochuluka. Ma activist ena adana ndi ma activist anzawo kale, moti ma activist ena kuona kuti ena mwe ma activist ife tikudya bwino kapena akudya bwino, ena zawo zateka ena sizinateke, ena fika panja ponena kuti maudana ayamba ndi nduna zina kuti iwe ndamene upangisa, iwe ndamene upangisa, iwe ndamene ukomerera, iwe ndamene ukomerera. Let me advise you guys, madalitso ochedwa amayesa chikhulupiriro cha munthu. Bible likutero m'buku la Masalimo komanso Miyambo, madalitso ochedwa amayesa chikhulupiriro cha munthu. Ndimafuna ndiyankhule motere kwa ma activist anzanga. Palibe activist ngakhale mmodzi amene waibiridwa foni ndi kuuzidwa kunena kuti iwe takuyika potere. Ndibwereze,
palibe activist ngakhale mmodzi kaya tinagona kundende kuja kaya ena fe tinakapidwa kaya ena zinatani koma palibe ngakhale mmodzi amene lero mutakumsonya ncholinga chona udatha kusambula chiseko choti titukwanire boma titukwanire anduna titukwanire president kuti chifukwa chani mwamutenga wakuti kulibe ngakhale mmodzi amene watengedwa kuyambira pamene tinasintha ulamuliro wankhanza wa Malawi Congress Party. Ndimafuna ndiyankhule ichi chifukwa ma social media anthu ayamba kutukwana, anthu ayamba kunyoza, anthu ayamba kuyankhula izi. Ndimafuna nditero kuti ngakhale ine game changer mukundidziwa bwino ndamenyedwa kubayidwa kukapidwa maulendo okwana 5 ndagonako kundende everyone knows tazunjika kumagona pasi pa bridge tazunjika kumagona mbali mwa manda kutawa boma loopsa la nkhanza la Malawi Congress Party ndichakwera ndi anthu aja nzikwanje kuti mwina mulungu atiwombola mmene watiwomboleramu kuti utione kuwala ndi chipambano chimene tachionachi. Palibe ngakhale munthu mmodzi amene anayimbirapo phone game changer kuti iye ayipaliza kuti iye ayipaliza kuti ayipaliza kuti ndichomvetsa chisoni kuti ali ma activist ena anthu ena ayamba kuna kuti iye mdani wanga ndi nduna yakuti iye amene watichosera mayina pa list ya ma activist amene akuyeneka kuthokozedwa ndi president. Iye chifukwa chani pakana lero for the first time by history ya Malawi kuna ndi ma activist tonse titakhala ngati nkhosa zopanda bambo titakutayidwa titaosakumbukiridwa titaosaitanidwa kuthokozedwa kapena iye aitita ngakhale nokuyankhidwa mafoni kapena mameseji kapena ngakhale kulimbiritsidwa mtima ndi kena kacha palibe. Ndimafuna ndiyankhule choti madalitso ochedwa amayesa chikhulupiriro cha wanthu. Mauonera kuti madalitso ochedwa amayesa chikhulupiriro cha wanthu apita kwa nduna za boma ma vice president komanso president. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti kuona maso ankhondo nkudeka. Ndipereka uthenga loud and clear to all fellow activists. Ma comrades nonse chiwani palibe munthu amene waitanidwa, palibe munthu amene wauzidwa chochita kuti yai ulembe ma activist anzako iye mutipase list iye alifaa tikumane nanu iye alifaa tikhale nanu pa round table tikambirane tikuuza ndi utawina tipita chisogolo tilamulire titeteze tisogolere tikweze chuma cha dziko. Kulibe activist ngakhale mmodzi ngati wina waimbiridwa phone ndekuti no ma activist onse amati waziwa part example in the game changer ngakhale ndiyena kaya kulabire banda kula Richard Mpempo kuli achimwemwe amini kuli achimwanza kaya kuli Lighton Mangochi kaya kuli Kalindo kaya kuli ndani kaya kuli ndani kaya kuli ndani no one amene waitanidwa kapena kuuzidwa kuti pangaza kuti ngati ziliko kapena ngati zikuchitika mwina mwachibisibisi zimene ma activist onse amene mkuwadziwa amene tinayamba kumenya nkhondo from 2022 kuzafika kupambana sitikuziziwayi. Ani ngati mwina kuli ena ndekuti ifeyo titawaziwa tiaulula tiausiyapo ngati atakhala kuti alandira mafoni amenewo kunjaku kuveka nkhani zosiyanasiyana iyayi ati wakuti wauzidwa kuti alembe ma activist iyayi koma wauzidwa zakuti ndikamayang'ananso munthu amene akutchulidwa zina yake likumvekayo ndi munthu mmodzi amene amapanga contribute kunena kuti no APM asawine APM asayime APM akalamba andi ajilimiti birija ikhazikisidwe andi munthu amasapota kabambe andi munthu anali wa UTM andi munthu akala kunyoza ngakhala zisogoleri ADPP kuti ndizisiru. Ndimafuna ndikuuze na Malawi kulibe ngakhala activist mmodzi amene waimbiridwapo phone ndi president, kulibe activist ngakhale mmodzi amene walemberedwapo message ndi president, a vice president, a second vice president, a secretary general, a SPC, ngakhale all cabinet ministers. Kulibe mwina Amalawi chimene munganene nchonera kuti nthawi ikuchedwa zinthuzi zikuyendesedwa mwa pang'ono
mitima ikupeteka, mabala akupeteka, titamangisireni zintuji. Koma tisamwipise muntu wina chifanya tini nduna, kapena chifanya tama kondedwa ndi bwana, kapena chifanya tini ndani, no. Koma ni mafuna nipeleke maua kwa nduna zonse, kuna kuti tiri muntawi imene tisegule maso athu tiponye ku 2030. Tiziwe kuti 2030 EPM adzakhala ali ku pension yake. Sindofuna 2030 timuzunze kumamuyendetsa. Ifalifuna 2030 EPM adzaona ananga agwira na manja, ananga apitiriza kuteteza demokrasi ya dziko lino, ananga aendera limodzi mwa chikondi, osati mopandukirana kapena kumenyana ndi kumayana. Ndikuyankhula zimenezi chifukwa chani? Koma woyankhula amabweresa umphawi ndi chisokonezo. Nyambo ikutero. Ndimafuna nditero kuti pamene tawina aboma mudziwe, DPP mudziwe, Malawi wina aliyense amene anakesa tukuta lache, Malawi wina aliyense amene anakapidwa kubayidwa, Malawi wina aliyense amene anakagona kundende, Malawi wina aliyense amene amagwirisa ntchito malisoze zache, Malawi wina aliyense amene samagona nyumba kuperekera nkuni kuti boma ili chaloipa lichalichoke. Bible likunena kuti no, ntchito ina iliyonse imakhala ndi phindu lache. Tere zimene zochitika mboma mu anthu akuziona. Zoti mwatenga anja mwayika pa abale anu anthu akuziona. Zoti mwatenga alongo anu achemwali anu kaasisi achemwali anu mwayika kuja anthu akuziona. Zoti mwatenga anzanu kapena anja osaonekera ndi kuchipani komwe, osayankhula mpa chipani pomwe, sanadziwikepo kuti ndani kuchipani mwayika apo anthu akuziona. Koma ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti machesi ali m'manja mwa anthu amene mmathamanga nawo aja. Anthu amene amamenyedwa, amene amamangidwa, amene amapita m'misonkhano everyday, amene anayika makosi awo panjani kuti kuphedwa. Koma tituluke m'manja mwa Farao, tilowese tate Profesa Peter Mutharika. Chonde osayiwala zina pambuyo, osamakumbukira khasu nthawi yolimba, osamakumbukira khasu kukagwa maliro. Pali mavuto, tifuna tikasegule manda, nde khasu ili kuti. Makaso ena anachoka kale mipindi, makaso ena anaputwa, anaphinika, nguma afuna nguma ongola pa miyala, tifanye timufuna kakumbe manda, mistake imene sazochitike sochonde. Bawa uno, budilole, diakule chochi. Amalawa nzanga, makanduna za boma, pempero laine ngati game changer, ndikupempeni mutikonde. Mutikonde. Kunjaku anthu agwira ntchito, kunjaku anthu avula dzidwa, kunjaku anthu ali ndi zilemba, kunjaku anthu amathamanga usana ndi usiku, kunjaku anthu mantha anachoka matupi anagwidwa zadzi, kumenya nkhondo yolimba yopsa mukwadziwa kuti inu mukhale nduna lero, kuti inu mukhale second vice president lero, kuti inu mukhale SPC lero, kuti inu mukhale general chakuti lero, kuti inu mukhale inspector general lero, kuti inu mukhale pampando mene mwakhala lero, deputy minister lero, mukhale kaenda vice president lero, mukhale president wa dziko lino lero. Uya anthu guys, ndimafuna ndipereka uthenga uwu. Kanakonda kuti DPP ya 2019 kumasika ija tinali ndizofoka zambiri zimene tokha mainterview siyana timavomereza. Zofoka zimene zinja Malawi akuziyang'anabe kuti kodi zasintha kapena sizinasinthe. Kodi chitino wa 2014 to 2020 uja unakali omwewo kapena wasintha. Remember kuti kodi Malawi tinawapangisa njani kuti no tiononge mbiri ya tate Profesa Peter Mutharika paka na Malawi osamuvotera mu 2020. Tinapangisa Malawi njani kuti tata atapita holiday yosadziwika yosayembekezera ya 5 years. Tinapangisa tu difeyo nduna za boma. Nduna zina tu mwabwereza mulimo mwemu. Akulu ena tu mnali department ena boma mulimo mwemu ndinu nduna. Muliso ena nu department omwewo. Chonde amale anga. Chizuzulo chimawawa. Chizuzulo chimafika polasa. Koma muvesere malagizo anga. Malawi akutiyangana
kuti kodi chikhalidwe chathu chomwe chija kapena tasintha. Kabudimvese saka ndimafuna ndipereke uthenga umba uno. Abalawa zaka tiye tiziyang'ana chisogolo. Ndipemphe nduna zathu kuti gwirani ntchito mosakhomerera wina aliyense. Musamatenge mayina amene nimodzi ofa mmacheza nawo, chammayepanga nawo zinthu limodzi, nde nkumasangalasa wapasa ntchito. Ena fefa ndifosaphunzira sitinafike kukhala ndi mapepala amene mukuganizawo, koma I know for sure in politics pepala imakhala dzina. Ine ndili ndi umboni umenewo, fanga kale nduna dzina nkajerekeza ndikasukulu kanga tikufanana. Nduna dzina mukayerekeza ndi masukulu ta mafumu ena, ma-activist ena, ma-MP ena akudusidwa. Ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti ndi dziko ili, dziko limayankhula, dziko limatembenuka, dziko limachita zinthu. Chonde pamene mukutenga ena mujiwana nawo sizilephera, pamene muthandiza abale sizilephera, pamene mukukokaja sizilephera. Kumbukiraninso anthu amene amayenda usana ndi usiku, kuyankhula usana ndi usiku, kumenya nokapita kugona upolisi, kuwononga ndalama zawo usana ndi usiku, nawonso apeze mtendere. Nyimbo ndikuyimbirani ijamati msandipitirire, pamene munalisa ena inenso mundisiye momwemo. Kuli ma-activist adzunzika dziko lino, kukhapidwa dziko lino, ena anaphedwa dziko lino, ena kumangidwa every day now and again dziko lino. Kuli ma-politician dziko lino amene anamangidwa, kukhapidwa, kuumbuzidwa, kumathawa manyumba yawo. Ena anafika pokulisa maploti yawo, kupanga contribute chinthu ichi kuti chifike poti tawina. Chonde timaonera kuti uyu anandiponda phazi, uyu anandipangira chakuti, uyu simbagwirizana naye, uyu akhale ngati ndakuluakulu. Ili ndi dziko, si business ya nyumba mwa munthu. Wawanga umalisi. Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, President of the Republic of Malawi. Bwana ma-MP anu mukwadziwa mafoni awo muli nawo, magavana anu mukwadziwa mafoni awo muli nawo, ena mwa ma-activist mfe mukutidziwa mafoni athu muli nawo. Chonde Your Excellency sir, pali zinthu zina bwana ndinu tate mumakonda wina aliyense, mene mumakondera nduna zanu, mene mumakondera secretary general, mene mumakondera ma-vice president athu, mene mumakondera kandidani kondaninso tonsefe chimodzimodzi. Mene mumayimbira mafoni ena, imbiraninso uja amene ali kuthamva, imbiraninso uja amene ali kubolero, imbiraninso uja amene ali kuzolozolo, kuti bwana foni yanu eka ikagompeza akhala mchimwemwe aona chipambano. Zafika lero kumamva kuti ayi anthu amwamuza president zina lakuti bwana ndinosafunikira, amene sanatithandize, amene chitsiru, amene ndi mbuli, amene ndi wakuti, zambiri mberekete. Akuluakulu aliyense anatungira madzi bomba ili, aliyense anafundira nkhuni bomba ili, aliyense kulibe amene sanatungire madzi. Kupatula zitsiru zija zimene uzikaniza zifunanso kuziona zitatenga makontrakt yakhale maudindo kuboma ili. Balize ni mawaotere. Bible likunena kuti wakusenda mkuto ni mdasi. And book Amos 3 verse number 3 hakuna wili saida pamoza sana pagani. Ife tinali bantiba ndipo sitinabwerera mbuyo chifukwa timadziwa kuti pamene tili awiri sibata, ndipo tipambana chifukwa ulendo wathu ndionera kutose tipange za Professor Arthur Peter Mutharika. My last advice to all cabinet ministers, remember 2030 sipatali. APM akhala kupita kukapuma sopati, akadye ndalama zace, akamve kukoma chithokozo chakumwamba, akamve kukoma kuti sopano walipula dziko la Malawi pa moto. Koma azabwereyo tisazamusiye pa mavuto kuti tizavutike kumugulisa,
tisazabusiye mujegwe kuti Amalawi ayapakane kututukwana, tisazabusiye pa mjegwe kuti azalipaneso tikukoza biri yache, tiye tikoze biri ya chipani chatu ndi atu ndi biri zatu pamene tupita ku 2030. May God bless you and God bless Malawi. Ndiba kukonda dilose baactivist aga sabalani bayakulidwe anu, baactivist aga bekani, baactivist azaga tiye tilidilire kulina activist kakale modzi amene pano mumu sonye kuti alikicho chita palibenso china chilichonse chimene mpyemwe anena chokuza ndi baactivist kuti titambatu kwa naye mduna kuti ya list ya baactivist idafika kwa president ine ndachosedwapo ya ndachosedwa kulibe ko list na iliyonse. Ndikuyakula ngati game changer adi ndikuziwa chimene ndikuyakula tiye tidikirire wiki imeneyi kadiliti chipulumutso chifika. Ambuye akudaliseni zikomo.